Германипе Варшава килӗшӗвне кӗрекен ҫӗршывсенчи совет ҫарӗн ветеранӗсен Чӑваш Енри Канашӗ кашни районтах чӑмӑртанса пырать. Салтаксем тӑтӑшах тӗрлӗ ял-хулана ҫитсе патриотла уявсем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шӑмӑршӑра пулчӗҫ. Германи ҫӗрӗнче хӗсметре тӑнӑ салтаксене Шӑмӑршӑри вӑтам шкул хапӑл туса йышӑнчӗ. Ҫар ҫыннисене кунта яланах хавас. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисемпе йӗркеленӗ тӗлпулу уйрӑмах ҫамрӑк кадетсемшӗн паха. Ҫитӗнекен ӑру ырӑ тӗслӗх камран илмеллине курса ӳсет. Шкулсем тӑрӑх ветерансемпе пӗрле тухса ҫӳрени, ачасене курни, вӗсене каласа пани питӗ усӑ парнине куртӑмӑр. Ҫавӑнпа та ачасен пуласлӑх пур. Ҫар ретне тӑрма кадет класӗсем те питӗ лайӑх пулӑшаҫҫӗ тесе каласшӑн. Германири Совет ҫарӗн ветеранӗсен Чӑваш Енри канашне Юстици министерстви икӗ ҫул каялла кӑна ҫирӗплетнӗ пулин те салтаксем чылай пархатарлӑ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Кӗнекесем кӑлараҫҫӗ, районсенче уйрӑмӗсене ӳстерсе пыраҫҫӗ. Ушкӑнра халӗ 2000 яхӑн ҫын. Шӑмӑршӑсем вӑл йыша авӑн уйӑхӗнче кӗме пултарнӑ. Халӗ вӗсем пӗрлешӗвӗн ялавне тивӗҫрӗҫ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫур ӗмӗре яхӑн Германири лӑпкӑлӑха сыхланӑ ҫарӑн ветеранӗсем пысӑк яваплӑх туяҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем сахалланса пынӑ май шкулсенче патриотла уроксем йӗркелеҫҫӗ. Чикӗ хӳтӗлевҫисемпе тата Афганистанпа Чечен вӑрҫин паттӑрӗсемпе пӗрле ытти ырӑ пуҫарӑва хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсем ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ. Нимӗҫ ҫӗршывӗнче служить тунӑ 108 пин пирӗн салтаксем. Ҫав офицерсем, салтаксем нумайӑшӗ кайран Афган вӑрҫине лекрӗҫ, Чечня вӑрҫине лекрӗҫ. Унта нумайӑшӗ пуҫ хунисем те пур. Вот ҫавсене кӑтартса эпир халӑха пӗлтересшӗн. Пирӗн ветерансем ҫине пӗлмеллех. Вӗсен хушшинче питӗ пысӑк паттӑрсем пур. Паттӑрсем чӑннипех те пур-ха пирӗн хушӑра. Уяв сумне Кивӗ Шӑмӑршӑри 95 ҫулти Федор Каргин хутшӑнни ӳстерчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ пухӑннисене фашистсене хирӗҫ пурнӑҫне шеллемесӗр мӗнле ҫапӑҫни ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Кӑкӑр ҫӑммине ҫӗмӗрсе тухса кайрӗ пулӗ. Иккӗмӗш хут. Тӗлпулура ҫак районта ҫуралса ӳснӗ Раҫҫей Геройне Чечен вӑрҫинче пуҫ хунӑ Олег Долгова аса илчӗҫ. Ҫитес ҫул ӑна халалласа Шӑмӑршӑра бюст лартма йышӑнчӗҫ. Халӗ ветерансем ҫак ӗҫре укҫа-тенкӗпе пулӑшма пултаракансене шыраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Юрий Васильев.